Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa iti panunot ko dahil tabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino a lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mo't, istambay. At dapat agar-aram kanyak nga agtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot tayo awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot ikas dya lalaki. Sao, makarengreng. Uray lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso adinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Mala nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Kat sapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manut tawundan, ngem awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dangitay na ikare para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin dagiti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaram nak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kaday. Awan ni magbagak apinikot nak. Inaram nak kunak. Kat inaklon kamay. Tima ko na api ko, katay pinilit mo. Sanak mo't apinilit. Ta naginayat tamad andwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pudno nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan bakit? Sorry iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo't a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. No kasta, sabali man ng ti asawa nan. Wan maray, kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan ang apo ko miday jay. Babaero day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigidda nun dagiti babae na. Saan mo't kitde nga may na agsusukat ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raod nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat nan. Kat bareng maudin aday jay anubya na. Wen ko mga raod tanay, maiwarasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagkan ka amaray, tadan apukom. Ngumsyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man am mo. Awan pa'y mo't.
Ay, madanaga na nga ron, maray. Mapmapanan ti tawon. Ngem awan pailat kaayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamare, tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagadumanan tapo ko may. Imadaon ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngamawan pa'y mo't. Di pa'y mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane, mapanon titawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Mapan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatun. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino iti sa bali a lugar. Siyak mati baon na iti sa bali a branch ti kumpanyami. Kastaya, kat ada pag naadam ijay. Ada magkindi libre ti pag naada kijay. Iso na laang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakit di iti inayaw. Ngam ti pangayatak, no may destino kijay, maitalo ak iti posisyon ko tatang, kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan asawa kin anak mo ang mapanawam ditaw Da kamila dadakkel mo akin jay kabusat mo. O nga ro tatang, no da kayo ti damagag, palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sa bali a lugar a pagtrabahuan. Uwan nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo a maidistino iti sa bali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan maikawa kayo. Nagiddan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya awan problema. Kan oray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayon iti pakiasawaan niyaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbagaday ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram ken ka iti papanam. Aklunum ki din, tapno makaasawa kan. Ket maaddaan kamin tumeten iti apo ko kinitatang yo. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilang, adda mo nakitak akadwan ni malunga anak mo iti agsapa. Limabas na ijay balay. Inigaman na mo taybag ni malo. Ay wan, asawa naman nanday jay, mare. Ha? No kasta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo.
Wen, Mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doan na balo di anak mo. Wala, ngam basta mabalaw makasapul maadago si asawa na. Kanay masikog manan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan manan na dagitay nagadunga po kumay. Ay, imbag man, Maray. Kasta kumamot kada kami. Arapaap mi ngaming ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay, ta anak mga anak dagiti anak may. Ay, na, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, Maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Nasayat mo, Rosa. Si Kangay. Kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasayaat mo't Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin agawid into no may abulan. Into holiday. Ay, uray siyak Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Asino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Lukasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinwam. Adamatin na ading. Kahit nangaruti sumurot ka niya into nagawid ah. Yung kasla alanganin akpay amang ikuyog kinkwana. Kayawid mo ate amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan numamon da nga adan kaya nayat mo. Angam siyak. Jakam mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutungak. Jak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat laang na ikuyog kong agawid no saan. Panunutag pa yan na imbag Manong. Ha? Bakit? Umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun ah. Hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay, nasaya at lata ah. Da kayo ngay, kaano ti awid jaw? Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat. Ada ko makadwami nga gawid. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, andan kayan ayat mi kini Manong Sami. Ha? Agpahiso sa may. Wala na. Kinuray ni Rosa. Adamatin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Kay, ikuyog yung ida ang agawid, anak ko. No kasta, okay lang kada kayo na ikuyog mi ida? Ay katuan ah. Ay na, magagaran kami ang makaamam mo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagi tayo ng sangpan mo bakit? Balay sa mo ti aso, uno, pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa dagita anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na po ko ta. Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na, bakit? Sinakbaya mo launa yung tipasawak. Advance ka launa ngagpampanuno. Ket di tanto mo la titurong na. Maala, tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man.
Nay, si ka magayam maribibang. Sumrag ka. Nagyaman nak maray. Imaya, tao may kukumadamagan, no adda naglumaan dagiti apo kum abado idi maladaga da paylaeng. Apay, pangusaram maray. Ay, kwa. Usaran to kumadag iti agbalin nga apo ko. At dangaminon kaayan ayat dagiti anak ko, maray. Aya! Ay ka, nasayaat nga rodano kasta maray. Kahit agkasardan, masikugan ayan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanya, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayruar ko. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Tuwan na, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga rod, nagpipintas pa'y mag. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da ka nun ngay. Paumaydan, bakit? Wun, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kahit paumaydan. Wun nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, taintasabten idan lakay, darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobyak. Iso mo tinobyok na, tan, ni Jovito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparbang ka bakit? Agparbang ka. Nasaya at mat nakapasyar kayo dito yung lugar may Jovito, Salvadora. Dandan di na kayat nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga Rod. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok. Dito kayo pailaan, we. Ka-income pa'y mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay nadya ka mukata kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kaminto iti ibilang mga anak Kat isunton tagbalin nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ama baleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May surum ayat ti puso na anak ta. Anya mabalin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, agsinukat kayo laang at itinubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya? Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. Oray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isu lang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo kada kayo. Nasakit ti ulok kada kayo. Pimanaw mat lang na kita anak ta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga mintim pakpakitan patakwada bakay. Napayakas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da.
Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tay ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputot. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak ang maadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta, bakit? Magbagam lang ngam di mo ung-ungtan kin gurang-guraan ida. Ta amangan numasae tirik nada. Isubli ko undag ito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mare siling. Nay, apay nga ay Maray. Saan mo laang mausar da kita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay nga ay. Gapo ka di tatumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo, Maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman ak laangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Wan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang ata kadagiti kaayan ayat da lakay. Diya ka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Aguray ka. Dasami ka ni Rosa Jalimsag. At dadagit anak tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanaan dagiti nubyo kun nubya da. Abakla kun tumboy. Tatang. Isu ni Jemina. Nubyak. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag nga orasyon, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mo't to'y nubya manak ko. Una nang. Kat tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Aguray ka, Rosa. Kasladakkel tatsan mo Masikugak mo, tatang. Ah. Agpatabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kitak? Saan atag taga-inop laang? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. No kastamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nogsina kayon. Kay kaya't ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko, May mayat tatawan ng sakit ti ulok. Sige Agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito'y balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Daryo, mabit laang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun, nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan mente amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalat ta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngem paypaysun damutten. Kun kunaklaeng dayjay. Ngem kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdanada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam idinatawunanan ti panagdanada. Kasjay damutan. Diyak kayat nga agsinada dagiti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko, tan agsisingpot kayo.
Ay, oray syakmet ha, abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadani ka kendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga road, abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akaase no bilang laeng. Broken family, ti madakalanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Ay niya ti rason, Danica, Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apaan. Kanayon nga apaan nga. Gano si kati kanayon ang mga apakan niya. Ha, di mo man ipulagid tinagmadi nga aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya aga pa iti sangwanan mi adanak keryo. Respetuan da kami kumamad ah. Saan da kayo apinayaban? Tapno aga pa iti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo iti nasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo ngamin tagpakumbaba. Tagpada kayo ngamin anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siyak tatang. Jakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta. Talaga nga agsina kayo? Uwanan tatang. Kasanaon na kita anak yo? Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final na ita na desisyon nyo. Uwan, Uwan, tatang. tatang. Lukas tangaro. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Danica. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamot laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laeng ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apay ngay nanang. Kitag may saakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di yu urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? Iso ano kaya't tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagiyo. Sapay nalawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi no agsina kayo. Ay, saan tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagiyo kat maalayo ti tawid yo adaga. When no, agsina kayo ngam awan maalayo at tawid kada kami. Uy, Dario, anya nga ti maibagam? Kat sikat ag desisyon ni ti dayta Danica. Ay, unay matanan. Nagrigat mat data nga kondisyon yun. Awanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagak. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo pag kinaawatan ha. Pagtali na idan nyo ngamin ti kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matyo tawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? Ganya pa ngay. Uwi na na. Santan nga agsina. Ngam, kas ano ngay? Haan mat nga kayat datata nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Kit agbalbaliw ka nga minan Si kate agbalbaliw? Apay ko mga siyak ngay. Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya. Nakapanunod kayon? Dario? Danica? Uwan tatang. Uwan tatang. Kit na pagnumuan mi. Asaan mi napatuluyan ti panagsina mi tatang? Nasayag nga ron. Ngumnay. Ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at lang agsina kayon. Kit di mi itad titawidin nyo kada kami at adakilyo. Uwan tatang, han kami nga ag-apa. Promise tatang. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga ron.
Sapay lako ba? Tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karo pa niyo. No aga pa kayo manay. Mala, agawid kayo nga ruday. Dario, agpicture ta. Apay ay apo manitsur ka. Adula amin. Agpicture ta ata ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan kaninanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malangaron. Agawa am tagpicture. Tamasinitak nga umabay kin ka. Sige nga ron, umisem kan, ah. 1, 2, 3. Umisem ka, ah. 1, 2, 3. Nalpas. Ang kay Jayan. Uy, Danica, nakitak ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Hasla italaang agpost ka itiladawan nyo, ah. Uwan man, Lolit. Tadtala ang amin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, ah. Sana all. Nabasak je comment mo, Lolit. Sana all ko nam. Diya ko na rin replyan, diya comment mo. Ora tain heart comment niya. Una, awan problema iti day tamare. Naimbag ka pa'y Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, un siyak lang ngamin ti love na. Kas ano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta ay Owan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latatiin na yat me. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti imatado ti malabasan ta nga tattao itay store. Ha? Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay wala niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Muna yung kinasweet data. Dario, Danica. Kitaan nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit. Ay, Dario, ikis na tapno makita dia. Ikisasasawam mo't. Ni, darasam ata kumit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam itipingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman langan. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo pa. Thank you, Lolit, Basta una pa lang kita na kada Lolit. Umapapal tansan. uwan nga ruda. Ay, uban nakit di pa ya. Pakawan mo da. Panugan na kiday. Naglumag ka. Mubaka yamag. Kat alangan nga siyak temang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan itipingping. Lakay, nakita mi kanya abalayan da Dario kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga ro dagita istambay ijay. Uy, amaw. Takanayon tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nasaya at ano nalailo dan. Kasjay kumakanayo. Saan da nga tanga agap-apan? Diya ka mo Basta tong palin dati karida. Tano maamuwak nga agapa namanan. Pag sinahan tayo dati. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo Mangagda ka ti karo ba?
kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet ni. Naggulo man eh. Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalid ta. Sakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan ni. Padasam. Patayabak na tapos ti somno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Ha! Hanak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakwan nga magluto kamat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang dyan linutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka nga inlutuan. Unay mo tigas tang aramid mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutom na daduma. Huh? Aryo! Danica! Ha? Adda kayo! Umayak man! Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan. Aldawon. Nala daw kami ngamin ang nagring, nanang. Mga daw ikit din. Nalpasa kun Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplaan ka iti kape mlakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gud walat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Ag kape kayo ta itimplaan kayo. Ay na, sa anon. Nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyar yung agasawa, anak ko. Kasta kumaakanayo nun. Katuan mo't nanang. Kasta kami muta kanayo. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kadakayaw. Wara kamat nga wara nga. Anya kamat tan Dario. Sumangpat ka iwaram tandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadag itay chismosa akaruba dita paraangan. Uremat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isim padagijay. Napanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kayat mo ti makagam iti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Si kalaang aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko king ka. Jakon maisubli da ita. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyakton ti gumatang. Imot kakit di Ada kumamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala kumaa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatan. Nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadyakan no amin ija kabsat ko kat nohang ko nga tong palanti karet. Uray siyak mata. Hay, saan tala ko man ang nagkaskasar idi. Tapno saan ta marigatan ngagsina. Dayta nga minti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel ta ngagsina ta. Ta nagkasarta ka no ngamin. Kat ano saan tan ate agpamarang. No kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itinmin iti inam ti tawid mo dani ka. Tamakaam mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Uray ti kabsat mo. Itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti planok iti tawidak kada kayo. Nanang, intedan ti tawid ni dani ka. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo tin Da kayon ti makaamu amang sukay iti tawiden nyo kada kami adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta dani ka. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman inga na iti rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti daddo mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan, kan adaduwa nga anak ta.
Kaasida no agsinata. Sapay kayat da ka dagiti anak ta. Orno santa kay din ti bagbagi ta. Ay, saanin? Isuntumot la ka na yun ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita ngay bagbagam. Sa nabalay, taytad ko ti sustento dagiti ubing. Awanen abalayan. Nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wen nga roda ah. Awam met maramidan tayo. Jay met kano ngamin anak mo tinang ipilit nga agsinad ah. Ay, wan nga road. Kaasi dagiti apo ko tayo. Ngala, sapay kumata maurnos tumetlaan ti amin kadakwada. Abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Gumata kiti pampasada alugan nanang. Masadutang agtalong. Anyan. May meday jay. Tayo inaldaw ti kita, nanang. Ni Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas dagiti ubing ngay. Dani ka, tulungan na ko ma. Abda na padung parak abakal. Kat intaray mo dito ospital. Anya? Pangasim dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong kanya. Taon ti kwarta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarum ka kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka ka. Dapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita kat nagsinata nga rodan. Si kapay tinang pilit kanya nga agsinatan. Pakawanan ako madani ka asawak. Sorry. Agsinublanta ka din Tornuson tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko makadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Alamat ka na. Pakawalan na ko man. Agsinublantan dani ka bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailangam ti kwarta, sa kakundi subli kanyak, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanyak. Oray haanan! Agyaman iti panang itulod mo kanya dito'y balay, Jordan. Awan anyaman na, kiray. Sumrag kape at agkape ka. Inton maminsan tulangan. Adapay ngamin lakad ko. Rabiin nga man dapay lalakad mo. Oy, mapan ko alam ti abono iti ayan da boss. Uray rabi agtrabaho ka lata. Saan matkat di? Mapan ko la alaan tapno masapa ak nga agabono inton pigat. Alang nga ron Un gayam, no saan ka abisi inton Sabado? Mabalin ka di nga agdate ta. Ha? Sa dinong hay? Si Kaman no sa dino ti kayat mo. Ay, amukon. Mang restaurant talaangan. Siyak ti makamoy ti restaurant apapanantangam sika ti makamo nga agbayad Ha? Oy, awan kay parikot. Maalak mat ka di ti bengay ko inton bigat. At dagastusan ta. Ni Jordan ba tinangitulod ken ka dito'y balay kiray anak ka? Wen tatang, iso tinang sukon kanya kiji trabaho. Nag-overtime kayo aya. Sa makide, Apay nga raw na naladaw ka anagawid ngay. wen atay niyam amunak pa'y kadananang kan tatang na. Kastaya. Simple laang matibalay da tatang. Simple laang ti panagbiag da. Okay lang na ita. Tinapatag. Nagagit kayaw nga agtrabaho. Tapno saan nga agbisin ti pamilyayon tao. No may papan iti gagat, awan makunak ka ni Jordan. Tanalawa ti gardin na. Isugayam day jay tinubyam Jordan anak ko. Wala nang. Anyat makunayo tinobyak nga. Napintas mo. Natangos ti agong na kan natayag pa'y.
Sigurado ang napipintas kan nagugwapon to dagiti agbalin nga apu ko. Ha? Apo ko adagos mat ibagbagayo, nanang. Kasta talaga. Pagtrab-trabahuan na nga'y. Sales lady, jay wagwagan, nanang. Kasta gayam. Uy, padak mo't laasaan ang nakapagturpos iti kulehiyo. Ang okay laang. Tinapatag, agin inayat kayo. Anya nga iti planong kiray? Plano nga? Nalipatam ka di, tinagtutulagan tayo idi na palabas alawas. Ha? Anya ka di day jayan. Nalipatak mutan mo na. Tinight swimming tayo Matuloy ka noon ton Sabado. Wan gaya. Sumurot ka kadi no adalakad mo. Ay, sapay nagtulag kami iti boyfriend ko. Ag-date kami ton Sabado. Kasta yan. Ay, sayang mo't beshi. Di ba ni? Adapay mo't next time ako nada. Nasapa kamot anagawid ita anak ka. At dalakad mi itinobyak, nanang. Sa dinaw, Ag-date kami man, Mike. ay kumayat ano kasta. Agbanding kayo mo't ora isag paminsan. Saan apasig at trabaho ti pampanunutan niyo. Iso na lang ta, madanagan naklaunay, nanang. Apay, anyat pagdanaga manak ko. Restaurant ka nung araw ti papanan may. Amang ano iti restaurant na iti social ti panganan may. Anya kumangay ita anak ko. Awan ananang. Jak lakid di ammo ti aramida ki jay. Adamo jay nobyam amang isurukan ka no bilang laeng. Nakababain mo't ano isupay lang ti mangisuro iti aramida. Awan dakas na anak ko. No talaga mo lang ay ayaten na ka. Maawatan na dayta. Kunak tumot na social a restaurant to imayan may. Jordan, okay ka kadilaan? Ha? Wine. Okay aklang. Happy ka di? Kaslasan ka nga minakomportable. Kaslaburido ka. Ha? Ni saan kiray? Saan? Adto ti minuda. Agpili ka mutan iti kayat mo. Kat si kamalangan tagurder. Noan niya ti order mo. Isumutan ti kanag. Kan mabalin. Sika ko man ti agurder. At ti pagbayad mo. Ha? Sigurado ka? Wine. Ala nga ron. Basta ibusan ta ati orderan ta. Nay. Adda tinidor. Asano rayta? Sapay jak ammo ti agtinidor. Mangan ka na, Jordan. Sige lang. Ni, apay, di mo ka di magustuhan ti makan nga in-order ko? Ha? Ni saan man? Kayat ko. Sigurado ka Amangan mo ano mapilpilitan ka laang. Saan mat kit ni? Sa anak mat na napili no may papaniti makan. Kanya pa lang nga tararamidam nga Mangantan agtinidor ka. Atoy. Agyaman nak. Ay, kasanungay nga aramatan to'y tinidor. Ikarigata. Tapno di na panunutan nga ignoranti ak. Tuladak tira aramidon na. Sapay nagdakkel to'y karne ama tinidor. Ay! Anya matararamidam mo nga, Jordan? Ay, sorry, Kiray. Jak ing kagara. Jak nakontrol ti panang pisik iti karne babaan ti tinidor. Timayabmutan ti karne di tarupam. Sorry, Kiray. Anya matan? Awanan Nadadaalan ti make-up ko. Sorry talaga. Iyag mo ta punasak tarupam. Saanan? Inakagdira mo si Jessie aran. Agawitan, Jordan. Kunak man nagpasyar ta pa. Kunam nga ado pa ti pagpasyaran ta. Saanan? Si maduta kon. Ha? Si kaano kaya mo tagpasyar? Mapangkalat ta. Tano siya kagawid akon. Nay, apayan nga. Anda ka di parikaw. Basta mo na akong nga gawin, no di mo pa'y kaya't gawin. Panawang kan, Jordan. Nay, nagawid ka mo't adagaos, Kiray. Kunak man lumarabian ka. Kan itaman pa'y adi nakaintulod jay nobya Naupayak, tatang. Nay, apay, anyat nakaupayam,
Ignorante magayam da dya Jordan. Di na mo tag tinidor kan nag-chopstick. Ah, Pinarsyakan na pa'y turupa kiti karne. Masurunak. ay kat kaitan ti pakaupayam ken kuana. Nagrabaw mo't arasuna in anak kao. Ay no siya, big deal day jayan na rason, tatang. Saan la siguro ang nairwam I-break ko kay din ha. Diyak kaya ti boyfriend nga ignorante. Mangibabain tulaang. Apay ako na madi ka nag-enjoy iti date yu iti nobya manakaw. Sa bali ngamin ti Jarni Kiray, kabayatan ti kaadami di restaurant nanang. Nay, apay ngay. Diyak ngamin amot ti agtinidor. Timayab di karnya asidak, idi pinilit ko ti nagtinidor. Hindi kwan, nagbaliw mo't ng timod na. Anya, Kasla na dismaya la unay kanyak. apay ngamin anag tinidor ka no di mo amo. Di ka pala nagkamot. Pinilit nakmat ngamin na nagtinidor. Mabain nakmat nga agkamot Tas social a restaurant tayo dyan. Kan mabain nak itinobyak. Anya, kat no i-break na ka, di okay lang. Adupay mo ti babae dita. No naupayan kan ka, kat di na kan kayat. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim kan kwa na anak ko. Makapaupay, friend. Ignorante magayam day dya Jordan. Di na magayam amo tag tinidor. Anya? Day talaang tinakaupayam kan ko na. Nagrabaw mo't arasunan. Ay nano siya, big deal day tanabanag kanyak. Ta syempre, no da papanan minto nga okasyon kat ikuyog ko, di mangibabay no di na amo tag tinidor. Iso ngay break ko kay din. Anya? Ay sus, di ka man agdardara sudos, beshi. Agpanunot ka na imbag, sakbay nga agdesisyon ka. Hay, basta jak kaya ti ignorante a boyfriend, period. Anya tiraramidom dito balay, Jordan? Di mo mat ngamin sungsung batan dagiti tawag ko ken ka. Iso nga imayak dito yan Apay, di ka makarik na. Apay ay akasta kamutan kiray. Agbreak tan. Anya? Apay nga akasta ti ibagbagam. Ay, basta. Agbreak tan. Jak kaya ti ignorante a boyfriend. Grabe ka mat. Masakit mo ti kasta pa nagsasaom. Gapo ka na itajak amot yag tinidor. Ibagamon nga ignoranti ak. Kanya pa'y ngay. Apay nga yakasta. Sakto pay. Awan na pulos nangag mo kanyak. Sa anak anaupay ken ka nga uray bilbilan ka. Ha? Ta siyempre, saan nga umdas dahi ta arason apang isinaakin ka. Kaputa ay ayatin ka. Basta. Agsinatan, period. Awanan ba inday dya Jordan? Apay manen aya anak kao. Agasam. Bilbilan na kanuki din. Ay kitpudnumat nga main. Tadi kamot nga min agdayat. Makapasuron. Ngam sana balay tayong break kon. Husto lang ti naramid ko. Tasan lagayam nga ignorante. Judgmental pay. Nauyaw katawanan ba'y na lalakin? Di ka agsaw ti kasta. Tauray si ka kat judgmental ka maut. Nay, an-anwam ti adu at tinidor anak ko. Agpraktisak man mat ngagtinidor. Tapno di nakatkatawan na di akiray na nang. No kasta, at dapay plano makisinubyan iti day di ababay. So ngagpraktis kamutan ngagtinidor. Sana na nang. Sana para ken kuha na dito nga ramidag. Itaan niya kumaaga po ang magsinubyanak pa lang iti babae akas di galad na. Ha? Sigurado ka? Una nang. No di na kayat ti ignorante. Jakmat kayat ti piling perfecto a tao. Ay, saan laang mat nga iso ti babae dito'y lubong kunak manen anak ko. Upat atawanan tinapalabas. Sipod nag-break kayo kin ni Jordan. Nga maging gaita. Awan pa'y matnobyom, kiray. Awam pa'y ngarod mo na. Ni Jordan, adan nobya na. Si Kangay,
Kaano mo't makirelasyon ka manan? No kasta? Andan nobya ni Jordan? Ni Clarissa, di takabangibang a barangay tinobya na ita. Nakitak ni Clarissa ijay balayday din na minsan. Kat nakaistorya. Clarissa? Sino ang Clarissa? Ni Clarissa ami wife Ay, ha? Wen, nagasat nga ron ni Jordan. Tauray simple la a tao. Kat inaklon ti may sa ami wife. Kan kaya't asawan day ta, naka-move onan. Nobya ka din ni Jordan, di inyawin na, Marilucia. Wen, ni Clarissa. Midwife day jay, saan ka day, Maray? Wen, pare. Mas daawak nga raw. Takinayat na mo ti anak ko. Nga uray simple laeng. Kasta talaga ni Ayat. Awan pilpilyin na. Ni Kiray ngay, adda ka di mo't tan nobyo na. Si pundang break na kan Jordan, awan mo't tayo tinyam amuna kanyak. Kat, napintas mo ti anak mo. Jak manamaw no, anya mo't ti plano na tibiyag na. Ang mga nugasat na ti agbaak. Kasanumot nga men, grabe ti kinauyaw na. Napili launay iti agbalin anubyaw. Agoray ka. Lalaki mo tawal paper ti cellphone mo, Kiray. Wen, ni Charlie dayta. Sino mo't data, Charlie? Boyfriend ko Nakasapul ako iti kasukat ni Jordan. Anya, taga-ano ngay mo't data? Taga iti syudad. Namamok iti kasaran nga inatendarak idi. Inyam amom ka din kinitatang mo? Saan pa'y friend? Sana nakasapulan dayta. Tapara kanyak, may ka rin ni Charlie. Ngamin, saan nga ignorante akas ka ni Jordan? Nay, hindi kalman pa nagdaldalos ka, Kiray, anak ka. Ada bisita maya. Adda tatang. Sino nga ay? Ni Charlie. Boyfriend ko at taga syudad. Ay, nukasta, adan nobyam. Ay, salamat. Kunaklakit din agbaak ka abalasang. Nagkunang agbaakak. Iti kasdo kinapintas ko agbaakak. Sayang ati kinalasbang ko. Malangaraw. Ibagam itinobyam tagpasyar diti balay tapno maamamok main. Tatang, iso ni Charlie. Charlie, iso ni tatang ko. Naibangal daw yo, tata. Kastamat kan ka baraw. Agtugaw ka Agyaman tata. Kumusta ti biyahay? Makabanong nga ron, tata. Rayumat gayam di ti lugar yo. Ay kat naimbag ata na anusam tinagbiyahi iti adayaw baraw. Awan ba't ngaminan ti choice, tata? Tatang, agmerienda tayo pa'y. Ituloy yun to numadamdam at tagsarita. Ala, erwar mo nga rudan tayo kape kan kamutay, anak ka. Jak agmerindan, dakay latan kiray, napsugak pa. Manak ka o, nasabali anadlaw ko itinobyaw. Apay tatang, Saan samot na nairwam itirigat na itay. Napurmalaunay nga men. Kan kasla di na kayat ti simple amakan. Kan tintiniduren na di tinunong nga ikan asindatay aw. natural at taga syudad nga ron. Mayat kay di at sosyal. Saan nga ignorante? Apay nga italasong batam ti awag ko, Charlie. Nagulit ka mata niya. Saan ka lang arudan na repliyan? Awag ka palang awag. Saan ka mo tasigod na kasta Ag-breaktan. Anya? Breaktan. Ta sana kaskan ka ti babaeng harapap ko. Apay, anya ti di mo nagustuhan kanya kaya? Ibaga matap no amok. Sorry. Ngam sana kaya't nagitidadakkel ko apong bre ti masawa. Anya? Mabanglesan tayo na po iti sangwanam anak ka. Mangan kan Sa anak ang mabisin, tatang. Di mon panunutay jay nobyom. Tsak mo't lakursonada day jay aparakan ka ta nakaar-arte.
Madlaw adi makalitibak na nga pamilya. Sana na irwam iti rigat na jay. Kimandila na iti ramramay na. Talaga ka di nga agmamalasakken ay at tatang. Ha? Sana ka no may kariti pamilya ni Charlie. Tasan ka no kaya dagiti dadakkel na ti pobre akas kanyak. Dahita nga ron, Kate. Kababain, ti may kamang kadakwada, anak ko. Awan ikarkarit ta. Apay, di ka mabutang nga ang mga no alilain da kanto ijay. Ha? Iso alipati maun. Sumapul kalangan iti sa balay. Ado dita, anak ko. Patsik nga adun to pa ti agaram kan ka. Agba akaksamot at talagan. Saan? Di mo itulok Ang no talaga kasta tigasat mo akit. Aklo na anak ko. Awan mabalinta. Kiray, agpabunyag kami intun umay alawas. Mabalinta di asikati may nga alaan mi aninang? Ha? Ako, Jordan? Ang may kamanon ngay na dyan nga anak yu kan ni midwife. May katlo na. O sika, kaano ang makiasawa ka ngay? Tapno adamot anakan mi itibunyag Di mo ni ipalpalagip dayta. Talinipat kun ti may papan iti dayta abanag. Ha? Apay ngay? Basta, awan ganas kun. Alang ron Basta may sakan to anina nga niya. Sige latan, Jordan. Pabunyagan mi tay anak mi kinilakay ko. Si kanto ti may sa aninang wan. Katalalataan mo na. Ay, agpatingga akla ka din itinini ng laeng. Ha? Nagadun tinanak ko iti bunyag. Ngamjak mo lang makaasawan. Madanagan na katalagan. Mas daawak mo't nga rod. Napintas ka mo't. Ngam apay nga tangay, adi ka mo't na maasawaanan. Wano, napili ka launay manan. Saan mo't? Inkarikto pa yan itibagik ano adagaram kanya kaklo na kadagusan nga uray simple alalaki. Nga mauray may isang agaram kanyak. Anya? Diyak kaya't tagmay may isa muna. Kaya't kukumamot ate adakad kadwak. Tekas lakan ka nga adda kabinadang mo itirigat kan ginawa. Ala, urayam latan friend. Patsik adumteng tumot tay lalaki apara ken ka.